Kui kunksmoor lõpuks jälle teadvusele tuli, ei osanud ta enam arvatagi, kui kaua ta oli tuha sees lamanud. Võib-olla tunni, võib-olla ka päeva või koguni terve nädala. Igatahes oli pime ja sadas vihma. Kogu kunksmoori keha valutas ja lausa põles haavades. Veri oli täis vingu ja mürke, silmade eest tantsisid hiilgavad rõngad. Oled ikka tulisaba küll, kunksmoorike, ütles ta. Kui vähegi miski ei meeldi, tormad sa otsemaid kas või pea ees leekidesse. Moor tundis, et kuskil lähetuses peab olema ta õhupall. Kas see aga enam õhku peab ja kas ta jaksabki seda täis puhuda? Oli vaja kogu jõud kokku võtta. Mõte trummile tegi kunksmoori tugevamaks. Mida küll vaene trummike seal üksinda teeb? Kunksmoor tundis, et trummiga on midagi halvasti. Pall pidas kuidagi ja kunksmoor sai taga õhku täis. Kõiad ja nöörid olid aga lühikesteks juppideks kõrbenud. Vaevaga käristas kunksmoor oma ohtlikuks põlenud riided ribadeks ning põimis ennast nendega palli külge. Nüüd võis ettevaatlikult õhku tõsta. Voolava vihma käes sõudis kunksmoor üle pimedate tuhaväljade. Sina surnud tuhk, ei saa sina elavat kunksmoori endale. Riiskas ta üle tuhamaastiku. Läks aega, enne kui tuhahunnikud ja rabumäed kaduma hakkasid. Nende järel tuli tükk tühja maad. Siis algas jännrikkude, mändide ja laugastega raba. Kunksmoor ohkas kergendatult. Nüüd oli ta pääsenud. Ühele järve silmaga rabasaarekesele laskus ta maha. Ta vajus näoli märjale samblale. Ümberringi punetasid suured mullused jõhvikad. Kunksmoor haaras hingeldades neid suuga otse mätastelt ja tundis, kuidas elujõud temasse jälle tagasi tuleb. Ta otsis käpuli kanarpiku ja kailude vahel ringi. Kukkis siis küüntega maa seest peotäie mullaseid juurikaid. Need näris ta puruks ja määris haavadele. Sedamaid hakkas haavavalu järele andma. Kunksmoor ribis järvekaldalt sületäie kuulu heina. Tegi heinast ja samblast endale puusse okste vahele aseme, tõmbas tühja õhu pallid tekiks peale ja vajus sügavasse unne. Kui ta ükskord tärkas, salas sinisest taevast suve päike ja kunksmoor tundis ennast jälle tervena ja reipana. Ainult nõrk oli ta veel peale selle üleni tahmane ning nügine ja ta juuksed olid lühikeseks kõrbenud. Riided olid muist põlenud, muist ribadeks ribitud. Järel oli väga vähe. Kunksmoor tõusis rõõmsalt püsti ja kalpsas pahinal põhjatusse rabajärve. Vesi oli tumepruun nagu õlu ja külm kui raud. Kunksmoor ujus kaua ning mõnuga. Siis nühkis ta oma keha, näo ja juuksed nõest puhtaks. Pesi ka oma järele jäänud riide räpalakest ning riputas selle päikese kätte rabameni ja oksale kuivama. Linnud vidistasid ümberringi. Kunksmoor rümises laulu ja noppis mätastelt mulluseid jõhvikaid ning pohli. Äkki lõi talle mure südamesse. Ta silmade ette kerkis trumm. Trummi nägu oli täis häda ja pisaraid. Kapten Trumm seisis rannas ja ahastas. Kunksmoori saare ümber lainetas must haisev õli. Nii kaugele kui silm ulatus, oli näha ainult õli. Ülimere kohal karjusid ja killusid linnud. Neid otse kui tõmbas ja veetles miski sõnul seletamatu. Vaelutult laskusid nad veepinnale, kus õli otsekohe nende kehade külge hakkas ja suled tuustiteks ning kimpudeks kokku kleepis, nii et nähtavale tuli paljas sinetav nahk. Vesi tungis sulgede vahele
leotas linnud läbi. Nad said märjaks, läksid külmaks, muutusid loiuks. Nad jäid haigeks. Muistlindusid konutas osavõtmatult rannakividel. Muist loksus elutult mustas õlis ja laine lükkas neid kord korralt rannaliivale. Ühe, teise, kolmanda. Kogu rannajoon oli lükutud täis lindude põliseid, vett uinuid kihi. Katk oli väljas õlikatk. Kapten ei suutnud linde vaadata. Seda kiskus kokku, kui üha uued kaunid tugevad linnud. Üha uued aulid ja algid, tüllid ja tiirud, pardid ja kajakad kastusid kurjast võlust haaratuna surmavasse õlisse. Õlikatk haaras nad otse trummi silmade all ja trumm ei suutnud midagi teha. Ta püüdis küll linde õlist eemale peletada, jooksis karjudes mööda randa, plaksutas käsi, pildus kive, aga mida ta ikka jõudis, kui õli peibutas saare ümber ja linnud olid kui meelest ära. Emeliine, miks sa oled meid siis maha jätnud? Nüttis suur ja tugev kapten, trumm nagu pisike tipp. Pisarad voolasid mööda ta nägu, kuid valgus tahab silmade eest ähmaselt kokku. Siis korraga käis terav, kähiseb vile üle mere ja saare. Õlise vee kohal tiirlevad linnud väratasid ehmunult, nagu millestki nähtamatust tõstetuna, viskusid nad kokkunult kõrgusse. Koondusid parvedeks ja lendasid minema. Vile peale võpatas ka trumm, ta süda paisus rõõmust. See oli armsa Emeliine vile ja seal merekaljude kohal ripnes oma õhupalli küljes Emeliine ise. Trumm tõttas taevast langeva kunksmoori poole. Põlenud ja katkutud olid moorike, kuid ikkagi igas tükis oma. Noh, ütles kunksmoor tervituse asemel või õlikatk oli lahti lastud. Õlilaev jooksis karile, üks tüdruk ajas laevameestel auruga meeled segi. Mu vaene trummike, sa oled vahepeal mõtlematuid tegusid teinud. Kapten ei osanud kosta, ainult süda vajus jälle tina täis. Kunksmoor läks haigeid ja elutuid linde vaatama. Siin ei aita tulesõnad, ei aita veesõnadega, õhusõnad pomises ta. Head vanad katkusööb, nad ei kõlba. Jälle on vaja uued sõnad teha. Ta korjas ühe õlist nõretava poolsurnud linnu üles ja puhus talle mõtlikult peale, ise sekka midagi pumisedes. Aeg-ajalt ta vaikis, nagu oma mõtteid kuulatades. Alguses polnud midagi. Lind plõsutas raskena kunksmoori kätel. Tiivad rippusid elutult alla. Siis aga hakkas õlikiht puhumise peale pikkamisi, õige pikkamisi tilkadeks. Tilkad veeresid mööda keha alla ja pudenesid liivale. Suled said jälle kohevaks. Kunksmoor silitas teise käe sõrmedega linnu kurgu alust ja selga. Loik keha ilustus, lindajas suure turri, raputas end, silmad muutusid taas erksaks. Kunksmoor tõstis linnu pea kohale ja hüüdis midagi. Lind sirutas tiibu ja tõusis moori käte vahelt lendu. Ta kerkis aina kõrgemale ja kõrgemale sinavasse õhku ja kadus siis kauge puhta vee poole. Trumm vaatas linnule põlutult järele. Kunksmoor oli tõstnud sülle juba uue linnu ja puhus talle peale. Kapten asus moorile appi. Ta kandis üliseid linde kokku. Neid oli masendavalt palju. Kõik kohad olid neid täis ja igat uut lindu puudutades tundis trumm teravat pistlet südames. Moor muudkui puhus ja pomises ja puhus. Varsti kogunes maha veerevatest õlitilkadest loik. Kunksmoor pidi kivi otsa ronima. Siis aga ei pääsenud kapten enam uute lindudega kunksmoori juurde. Moor pidi kohta vahetama. Niiviisi sai mõne aja pärast kogu rand õliloike täis. Hommikuks oli moorike puhumisest koledasti väsinud. Ühetooniline tasaline pomin
ajas talle une peale. Simm tahtis väga vägisi looja vajuda. Une peletamiseks hakkas ta pomisemise asemel hoopis lauluga sõnu hüüdma. Ei ta pannud tähelegi, kui oli äkki tiiru albatrossiks lauldud. Võimsaid tiibu plaatades kadus albatross õhku. Oh heldeke pomises kunksmoor kohkunult. Sedasi võin ma punise peaga veel tont teab, mida kokku sõnuda. Ta saatis kapteni koju kanget kohvi keetma, ent tund sellega ära ajada. 7. päeval oli viimane, kui lind puhas, terve ja ergas. Meri aga lainetas endiselt tihedas õlilaamas. Nüüd teeme reha, ütles kunksmoor. Nad läksid võsasse rehavalt otsima. Kunksmoor ei jäänud ühegi puuga rahule. Mänd murdus ja paju paindus. Haab oli liiga habras, kas kaalus liiga palju. Alles kunksmoor meeldis moorile. Ta valis mitu sitket noort kuuske, lõikas need bussiga maha ja laasis ära. Siis hakkas ta keppe kokku jätkama. Vaja oli hästi pikka rehavart. Moor põimis jätkukohtadele tihedad võrud ümber ja luges sõnadki peale, et rehavarst töö juures üles ei ütleks. Varst oli ilus, sile ja ühtlane. Hargi tegi kunksmoor pihlakast, kahavoodlis kadakast. Siis hakkas moor purki lööma. Keskele pani ta havihamba. Havihamba kõrvale sai tedrekuke tiivakont, teisele poole aga mets ja kihvaluu. Ärdesse tulid kunksmoor ja vana-vanaema hõbedast rinnanõel ja vana raudnael, mis laevakered sees igasugusest paksust ja vedelast läbi oli käinud. Moor oli küpsi-küüsi töö kallal ja peagi olid pulgad peal. Reha oligi valmis, siis sidus kunksmoor endale õhupalli selga ja lendas mere kohale. Iga asi peab teadma, kus on tema koht, ütles ta. Mis maa seest on tulnud, peab varem või hiljem ikka jälle maa sisse tagasi minema. Kunksmoor torkas pika rehavarrega merepõhja mitu sügavat auku ja hakkas siis rehaga õliaukudesse sisse ajama. Aga nii kui lapike vett vabaks sai, valgus kõrvalt jälle õli puhtale pinnale peale. Moor liibus ja prehitses, nii et õli ja vesi tuiskaksid. Kogu aeg pidas ta hoolsat valvet, et mõni kalake või vähike kogemata koos õliga merepõhja ja saare alla pimedasse ei kaoks. See oli väga peen töö, moori närvid olid viimseni pilgul ja kui äkki kajakas kunksmoorile ligi lendas, ehmatas noor nii, et tõmbas rehaga kogemata suure kivirahvu küljest tüki lahti. Paraja karusuurune kivikild plaksatas vette ja õlipritsmed lendasid laiali. Kajakas sööstis nobedasti kõrgemale õhku. Vaata nüüd sa sõge, oleksid ka veel õlikatku külge saanud, sõitles kunksmoor kajakat. Siis südmenes ta uuesti töösse ega märganud enda ümber mitte kui midagi. Viimaks jõudis kätte aeg, mil kunksmooril oli meri ka puhas. Puhas oli liiv mere ääres, puhtad olid kõik kivid ja piliroopatrikud. Kalad lõid rõõmsalt sulpsu, linnupojad sulistasid puhtas vees ringi. Kõik oli nagu enne, ainult moor ise oli muutunud. Lahja oli moor ikka olnud, nüüd aga oli ta päris luu ja nahk. Juustest oli ta tulle silma. Põlenud ja kärisenud riideräbalad olid nüüd läbi higistatud ja õlised ka veel. Noh, kunksmoorike, ütles moor endale kurvalt. Kõigil on nüüd jälle hea, ainult sina oled sorakil ja kasimata nagu vana lõiv. Moor ei tahtnud sedasi koju kapteni ette minna. Ta läks mööda mere äärt kõndima. Kena oli vaadata puhast randa. Klaarid lained veeresid tasase sulinaga valgele liivale. Merepind sillerdas päikese käes. Männid kohisesid vaikselt. Linnud hõikusid lustlikult taeva all. Kunksmoorile tuli õnnis rahu peale. Ta oli elu jooksul palju hingi päästnud, aga ükski kord polnud ta sellest nii suurt heameelt tundnud, kui
praegu olgu ta peale ise räkane ja räämas, aga meri on jälle selge ja linnud puhtad. Süda täis vaikselt rahu ja rõõmu hakkas Kunksmoor nüüd koju minema. Reha oli Mooril õlal, kajakas pea kohal. Silmad mustas ja kõhnas näos särasid kui tähed. Kodukorstnast tõusis nõrk suitsujuga. Kapten talitas toas. Moor pani reha räästa najale ja astus väsinud tuppa. Seal ootas kaetud söögilaud. Noh, ütles Kunksmoor Trummile, eks näi, mis sellest saab. Õli pole minu saare all veel varem olnud, aga seda ütlen ma küll, et sellest igavesest kiuslemisest ja tülitsemisest olen ma tüdinud. Mina ka, kallis Emeline, ütles kapten südamest. Sa vaata, ütles Kunksmoor, mis sellest kõik tuli. Aga mis siis, kui ma selge kiusu pärast oleksingi ennast hukatusse ajanud. Oma ameti seda auru poleks teinud, ohkas kapten. Kui ma ometi poleks sind siia üksi jätnud, ütles Kunksmoor, selles olin mina süüdi, ütles Trumm. Ma poleks pidanud sind metsa ära eksitama. Mida sa pidid siis tegema, kui ma nii perult minema tormasin? Oh, kui ma poleks reis ümber maailma mängu sohki teinud, ütles Kunksmoor. Sohist sai kõik alguse, oleme parem teineteisega head. Mina olen nõus, vastas kapten tõsiselt. Aga enne pean ma sulle veel tunnistama, et auruvesi juhtus kõik tähed su raamatust minema. Järel on ainult puhtad valged lehed, noh, ütles Kunksmoor. Siis lõpuks ometi oleme sellest lahti. Oligi üks nuhtlus kaelas, see raamatu kirjutamine, aga kallis Emeline, kuidas siis niiviisi, küsis Trumm nõutult. Mis nüüd teadusest inimestest saab? Kas sa siis ei mõista, ütles Kunksmoor selle peale. Meie rohtudega üldse nõidusega on nõnda, et kõik see, mis on ühe asja vastu hea, võib teise asja vastu halvaks pöörduda. Isegi mina ei oska alati, et arvata, mis kõik võib juhtuda. Mul poleks ühtegi rahulikku minutit enam, kui kogu maailma inimesed teaksid rohtudest kõike seda, mida tean mina, vana nõid. Jah, vastas Trumm kurvalt, kui sa nõnda räägid, siis on kõik õige. Aga midagi peab ju tegema, et kõik oleks hästi. Kunksmoor naeratas kurvale kaptenile õrnalt. Ta astus koolde juurde. Seal oli Trummil söök soojas. Kunksmoor kergitas potikaant ja vaatas potti. Noh, ütles ta rahulolevalt. Seenesoust on just see, mida ma pärast neid vintsusi igatsen. Moor pesi ennast, pani puhtad riided selga ja uuris peegli ees oma pead. Takja juurevett oleks vaja, see kasvataks mulle jälle juukse pähe, ütles ta. Mu takjatel peaksid selle aja peale olema juba tublid juured all, tähendas Trumm nukral häälel. Õiged küll, naeratas Kunksmoor. Su takjad olid mul vahepeal juba meelest läinud. Siis istusid nad sööma, seenesoust oli väga maitsev, kuid Trumm jäi kõigest kiitmisest hoolimata ikkagi kurvaks. Ära pilka mind, Emeline, lausus ta, kui Kunksmoor ütles, et nii maitsvaid seeni pole ta eluilmas söönud. Ja kui Kunksmoor talle lõpuks kurvameelsuse vastu pilkasid tahtis anda, sai Trumm päris pahaseks. Nii see ju ka ei kõlba, ütles ta, et mina ajan muud kui maailma hukka, sina teed kõik korda. Minul süda hakkab valutama, aga sina annad mulle seepeale lusikatäie magusat rohtu ja kõik võib jälle otsast alata. Las ma vähemalt valutan südant ja mõtlen, mida mina, kapten Trumm, tegema pean. Sa võiksid ju rohkem oma pilte joonistada, arvas Kunksmoor. Neid on vahel nii kena vaadata. Ma pole suur kunstnik, ütles kapten kurvalt. Mu piltidel ei ole elu sees ja vahel nad petavad. Sa tead seda ju isegi. Kõik mu teod petavad mind, mu süda igatseb midagi, mis ei peta. Ja oligi kaptenil suur maailmamure käes. Ta kõndis rahutult mööda saart ringi, muud kui vahtis merele ja muretses. Kunksmoor pidas teda kogu aeg eemalt silmas ja ta süda oli kapteni pärast valu täis. Need olid rasked päevad. Ühel murelikul hommikul ärkas kapten Trumm alles siis, kui Kunksmoor juba õues tuli.
Mooripõsed ühetasid, riided lõhnasid meretuulest ja meest ja ta süli oli täis kibuvitsaroose. Näe, ütles kunksmoor, kibuvitsaroosid on õide puhkenud. Ta pani roosid vaasi ja istus voodi servale trummi kõrvale. Võib-olla tahad sa jälle merele minna, küsis ta. Ma võiksin sind uuesti nooreks meheks teha, kui sa tahad. Kas sa ennast ka nooreks teed, küsis kapten vastu. Ei, ütles kunksmoor, mina pean vanaks meiaks jääma. Mind on seesugusena vahel vaja. Kas sa siis vähemalt ootad mind, kuni ma jälle vanaks saan, küsis kapten. Ei, ütles kunksmoor. See rikuks su iseloomu ära, kui sa teaksid, et sind elu lõpul vana nõid ees ootab. Kapten vajus mõttesse. Sellisel juhul ei lähe ma kuskile, ütles ta lõpuks. Ma pole enam mõni poisike ja õigupoolest pole mul tahtmist ka selleks saada. Küllalt olen juba laevu põhja aja. Nüüd kutsus kunksmoor trummi õue. Õues ootas trummi üllatus. Kibuvitsaroosi põõsaste vahel. Päikese käes seisid 2 kena mesipuud. Need olid kunksmoor varahommikul suurelt maalt toodud. Kapten astus mesipuude juurde ja vaatas, kuidas mesilased lennuaval sagisid, kuidas nad kibuvitsaitele lendasid ning lekteri ja õietolmuga koormatuna taas virkalt mesipuusse tagasi tulid. Ma olen ammu tahtnud mesilasi tuua, ütles kunksmoor. Mesilased on targad linnud. Mesilased teevad rohtu 9 häda vastu. Ainult nendega on koledasti tööd. Mina hakkan seda tööd tegema, ütles kapten, ja ta häälest kõlas kummalist kirgendust. Aga neile peab meetaimi külvama, ütles kunksmoor. Siin saarel pole neil suurt midagi võtta, mina külvan, hõiskas trumm. Just mesilaste meetaimi külvata olengi ma kogu eluaeg igatsenud. Kuidas ma sellest ometi ise pole aru saanud. Peaaegu oleks kogu mu elu asjatult möödunud. Ja trumm võttis õnnelikult oma moori ümber kinni ja andis moorile musi. Oli ütlemata ilus suvehommik. Õhk Kunksmoori saare ümber oli kuldne ja sumises.